Фу леладу? Са когаш. ДӀадувц. Са вай дувцарий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Тахан тренировке безам боагӀачарна юкъе, тренировке могачарна юкъе башхало ювцаргья вай. Эггара хьалха фу де деза аьлча, хьадаккха деза вай тренировка. Сардилей, сога ховлац, масала. Безам болча ховлача, брат. Тренировка эггара аттадар фуд ала аз шуга. Тренировка хьа ца ваха бахьан лахар. ЦӀиза я становой тяга вай вахара тара хайт сона. Иштта хьай вагӀачара хьалагӀатте. Хьаде дезаш да-кх ер. ХӀаьта тренировка ца еш хилча хала хул. Цудухьа хьай новкъост хьатоха веза. Шоай а вуца. Хьай, хьай, хьай. Штанга гоман умацус, хьамучайлус. Цудухьа новкъосташца е еза тренировка. Е, е, новкъосташца е. Тренировка болх ба. ХӀаьта цу балха ца кхердаш, шуга новкъост волча хана хӀаьта вета йиш. Э, из ета, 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 къамаьл дус, ну, хьавола 200 приседаний. То думать. 200 приседаний, хьавола. Думать. Мога дийци. Мога да, мога да. Хьавола. Хьавола.